Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha daramang budak sawelas. Ayeuna asup kana materi kahiji nyaeta biantara. Perkara biantara ya, maksudnya biantara itu apa? Hidup tangtu remen ngabandungan nu keur biantara atawa pidato. Buh dina situasi formal, buh informal, nu disebut biantara teh nyaeta kagiatan nyarita di hareupeun balarea pikeun nepikeun hiji maksud atawa informasi anu penting. Jadi tentu saja ini adalah merupakan biantara ya atau pidato, bisa di situasi formal maupun informal. Yang suka disebut diantara itu merupakan kegiatan bercerita di depan orang banyak untuk memberitahu suatu maksud atau informasi yang sangat penting ya. Jalma anu ahli biantara mah disebutna orator ya, umpamanya saja seperti Insinyur Soekarno dan juga Insinyur Otto Iskandar Niaga. Dua-duanya ini merupakan orator yang tersohor ya, orator no koncara. Secara umum dina praknan nepikeun biantara kudu nitenan sawatara. Hal ieu aya di handap dia. Jadi secara umum pada saat menempikan pidato ya, memberi pidato harus mempunyai hal-hal yang diperhatikan nih. Nu kahiji, parigel muka biantara sing teges nepikeun jejer biantara. Jadi saat membuka pidato jangan lupa memberikan topik dari pidato tersebut ya, dan juga penghormatan bagi pemirsa yang harus dihormat ya. Kedua, eces nepikeun eusi biantara biasa mah dirembeuy ku babasan jeung paribasa. Jadi sebelum kepada isi dari pidato biasanya mah diisi dengan pokok-pokoknya apa saja, dan juga sedikit ada ice breaking gitu ya, dengan paribasa-paribasa yang sedikitnya bisa memotivasi pemirsa. Nu katilu ngentep seureuhna nyarita sing runtuy. Jadi nu katilu ieu adalah eusina harus meruntuy pada pidato tersebut agar pemirsanya juga merasa jelas apa informasi yang disampaikan. Nu kaopat, rengkak, pasemon jeung lentong nyarita. Jadi rengkak ini, pasemon jeung lentong itu maksudnya jelas artikulasinya ya saat bercerita. Nu kalima, sorot panon diusahakeun sumber ke pamarasa. Nu kalima, sorot panon diusahakan sumebar ka pamirsa supaya ya sorot panon itu sorot mata ya Naya, diusahakan bisa nu kalima, sorot panon diusahakan sumebar ka pamirsa ya. Sorot mata ini harus bisa sumebar ke semua pemirsa agar pemirsa merasa bahwa ini adalah informasi yang sangat penting dan juga merasa dirangkul oleh sang pidato. Nu kagenep, gaya basa kudu pikatajian. Biasa mah ku cara nyelapkeun banyol atawa humor. Jadi gaya basa si pidato ini harus bisa mengisi sedikit di biantaranya dengan humor agar tidak bosan ya bagi pemirsa. Nu katujuh, kudu bisa ngaluyukeun isi biantara nu ditepikeun jeung tingkat intelektual pemirsa. Jadi harus bisa menyeimbangi pidato yang diutarakan dengan tingkat intelektual si pemirsa agar nyambung ya apa yang disampaikan. Nu kadalapan, parigel dina tutup biantara ieu biasa mah sok dipungkas ku mentah hampura bisi salila biantara aya kakecapan anu nyinggeng ka pamirsa. Jadi setelah menutup pidato ini jangan lupa ya ditutup dengan meminta maaf kalau selama berpidato ada kata-kata yang menyinggung ke pemirsa. Seperti itu ya Naya. Ini tenan struktur biantara. Nah ini melihat dari struktur pidato. Nu kahiji aya salam pembuka. Eusina ucapan salam jadi ciri pamuka biantara. Sebelum berpidato pasti ada salam ya. Ini merupakan ciri dari pembuka biantara. Biasanya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh atau Sampurasun, rampes gitu kan ya. Nu kadua aya bubuka. Bubuka dimimitian ku nepikeun salam tur muji ka syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala jeung dibejakeun
jejer atau tema nu rek ditepikeun. Jadi bubuka ini dimulai dengan menepikan salam, memuji syukurnya kepada Allah ya, dan juga disebutkan tuh tema atau yang ingin disampaikan apa gitu ya. Nu katilu runtuyan eusi anu eusina teh ngeunaan maksud atawa informasian nu rek ditepikeun. Jadi runtuyan itu adalah kayak daftar isi. Nah, kalau ini mah ya apa saja yang akan diinformasikan selanjutnya pada diantara ini. Nu kaopat panutup. Jadi pamungkas diantara mah eusina kancindekan jeung sareng-sareng. Jadi penutup dari diantara itu adalah kesimpulan dan sareng-sareng. Nu kalima salam panutup, ucapan salam minangka cirien geus rese. Jadi kalau sudah ada ucapan salam penutup itu merupakan ciri bahwa pidato tersebut sudah selesai gitu ya. Padika jeung gaya biantara. Di sini adalah ciri dan gaya berbahasa saat berpidato. Nu kahiji aya dadakan atau impromptu. Biantara nu ngadadak henteu tatahar heula kulantaran ngadadak biantara teu make naskah. Jadi dadakan ini merupakan udah asal bicara saja gitu ya, dengan informasi yang akan disampaikan kepada pemirsa ya, tidak memakai naskah. Itu adalah dadakan impromptu. Nu kadua catetan ringkes atau extemporan. Biantara ku cara nempo raraga atau runtuyan singgat si biantara. Jadi karena ringkes itu padat ya, caranya itu melihat sedikit saja dari runtuyan acara ya, untuk mengetahui isi dari pidato tersebut apa saja gitu ya, secara singkat kalau extemporan mah. Nu katilu naskah manuskrip. Ini biantara nganggunakeun naskah atau maca naskah. Nah, biasanya ini adalah acara formal karena tidak masa salah gitu ya saat berpidato ya, makanya harus memakai naskah ya, manuskrip namanya ya, agar tidak ada yang kaopat talaran memoriter. Biantara ku cara ditatawa dihafaleun heula naskah. Nah, jadi memoriter ini adalah mengingat ya. Jadi saat berpidato ini adalah mengingat isi dari isi pidatonya, seperti pildacil ya. Pildacil itu kan dia mengingat, dan juga bisa stand up comedy juga bisa itu menghafal ya. Terus aya nu kalima. Aya cara khusus bisa dipasing-pasing jadi genep gaya atau lagam ya. Nyaeta tuh ada cara khusus nih dari keempat gaya diantara tadi, ternyata ada lagi cara khususnya, yaitu menjadi 6 gaya atau lagam. Nyaeta lagam religius, lagam agiator, lagam konversasi, lagam didaktik, lagam sentimental, jeung lagam teater. Naon sih Bu lagam-lagam tehnya? Lagam religius atau gaya agamis nuduhkeun gaya biantara anu eusina ngeunaan keagamaan. Upamana dina kegiatan ceramah, khutbah atau pengajian. Jadi lagam religius ini gayanya tuh untuk ceramah, khutbah atau pengajian ya. Isinya tuh keagamaan. Kalau lagam agiator nyaeta lagam biantara anu ditepikeun kalawan agresif jeung politis. Biasana dina kampanye atau kegiatan anu undangan keur mangaruhan batur. Jadi lagam agiator ini adalah biasanya ada di kampanye-kampanye politisi ya, untuk mempengaruhi orang lain ya. Terus ada lagi lagam konversasi atau gaya guneman, nyaeta gaya biantara anu ditepikeun kalayan antere eces dientre tur ngetep seureum. Bisana dilaksanakan dina kegiatan-kegiatan rambat, seminar atau riungan anu jumlahna kawateusana. Jadi ini mah lagam konversi mah gaya untuk berpidato untuk banyak orang ya. Bisa dilaksanakan pada rapat, seminar, ini termasuk ke formal ya, atau riungan yang jumlahnya tidak terbatas gitu ya. Lagam didaktik atau gaya atikan nyaeta gaya biantara anu eusina ngabejaan, ngajar atau ngalatih. Biasana diantara ditepikeun ku saluhureun ka sahandapeun atau ti guru ka murid. Nah,
Oh, lagam didaktik ini adalah seperti sekarang nih, ibu sedang berpidato kepada kalian ya, untuk kalian sebagai murid, ibu sebagai guru. Dan juga ada lagi jadi senior kepada junior tuh, ngabejaan, memberitahu, ngajar, mengajar, atau melatih, di situ yang melatih ya. Itu lagam didaktik, itu cara khusus. Aya deui nu kalima, lagam sentimentil di ditu nah. Nyaeta gaya biantara anu eusina ngajen atawa munten kana kaunggulan atawa kahengkeran hiji hal. Bisa oge eusina teh ngeunaan kabungah atawa kasedih biantara dina kagiatan hajatan atawa kapapatenan. Bisa diasupkeun kana wanda biantara sentimental. Jadi sentimental ini adalah gaya biantara, gaya berpidato kepada kesenangan atau kesedihan. Biasanya kalau kalian sedang LDKS tuh suka ada ya pidato yang tiba-tiba kalian bisa menjadi sedih, sangat menyesal, terpukul, atau juga ada yang bisa membuat kalian bahagia dengan banyol-banyol ya, humor-humor yang ditampilkan dari si pidato ini ya. Sentimental namanya juga ya, sentimen ya. Nu kagenep lagam teater. Nyaeta gaya biantara kalayan make pasemon jeung ngentong anu diluyurkeun kana eusi biantara, biasana digunakan ku artis jeung aktor dina kagiatan pagelaran drama. Jadi lagam teater ini adalah gaya biantara untuk memakai dan juga bisa mengekspresikan dari apa yang disampaikan, seperti artis dan aktor ya, dia sangat bisa mengekspresikan dan menyampaikan suatu informasi melalui ekspresi yang dia tampilkan gitu ya kepada pemirsa. Benar. Nah, di dia aya contoh naskah biantara. Bahasa indung alat pengwaris budaya. Jadi bahasa ibu merupakan alat pengwaris budaya. Nanti ibu ada tugas untuk kalian di minggu selanjutnya, bisa kalian pause tulisan ini ya di YouTube ibu, kalian baca, bisa kalian baca-baca untuk mencari jawaban. Biasa ya, karena maca teh jendela dunia ya, tong hilap. Nah, muhun tos cekap PPTT ibu ayeuna mah urang tong hilap tugasna nya. Tugasna dikerjakan tur absena dieusi ya. Hapunten bilih aya kelepatan di ibu, hatur nuhun pisan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.